Kalian ngikutin juga ya? Ada teksnya kalian nggak? Ada. Oh ya. Salom ras mejuah-juah kita kerina. Wari enda, wari kita memperingati kemerdekaan negara enda 17 Agustus. Sebagai sikap rasa bersyukur kita, e maka wari enda ibahan ibadahta, e maka mejuah-juah man banta kerina, kita kerina si lit i bas gereja enda, bage pe man bandu kekelengen kami, i ja pe kam ringan si mengikuti live arah ibadahta enda. Mari dage sisikapken pusuh peratenta, ukurta guna ngadap man Tuhan, i bas ibadahta enda, menaken alu kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 92, ayat 1 bage pe peduaken. Kata penaruh ku bas kebaktinta. Minggu enda siperingeti me wari kemerdekaan bangsanta Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangan orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Perpulungen mari ipindoken tedis. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1 ras 3. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam, Kam si termulia. Mehuli Kam, silanjutken i bas kita ngendeken lagu kebangsaan Indonesia Raya. I bas gelar Dibata Bapa si mereken kemerdekaan man manusia, AnakNa Jesus Kristus membebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpebegehi manusia njaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Mari Tuhan, kelini aku, pulahi aku, perbahan keleng ateNdu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitap Ende-enden nomor 200, siendeken keri ayat 1 ras ayat 2. O Tuhan, babai min dalanku bas doni, la buras, la kesah gagahku, sorandu terbegi man bangku nemani, lalap kam mekuban temanku. O Tuhan, sampatlah geluhku gundari, ola kam erleka ras aku, kawali geluhku suari ras berngi, lalap kam mekuban temanku. Perpulungen banci kam kundul. Puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekaan, enda kari si aloi secara responsoria. Keleng ate Dibata erban kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa nggancihken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasen i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta maba kemerdekaan man kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekaken Dibata, gelah kita dat gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Terpujilah Tuhan, ikuhina kita alu kepentaren, gelah tetap ngasup njaga kemerdekaan, dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Sipuji ka Tuhan, mari kita ngendeken Kitab Ende-endenta 124, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Sidahilah penebus, jenari kita dame e. Bagiken pendilona, marilah kam kerina, si latih i bas geluhna, maka kam senang ka. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Sidahilah penebus, jenari kita dame e. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Alu ukur si tutus, si ikutkenlah dage. Kai pe si terjadi, lit me kap si nampati, araplah ia dage, tetaplah ukur e. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Sidahilah penebus, jenari kita dame e. Pengakun kerna kinilangasupen jaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri kuga perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata e sedekah enda. Mari bengket kita ku paksa teneng. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta? Bengket kita ku paksa teneng. Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata guna njagai kemerdekaan negaranta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 168, 1 ras ayat 2. perpulungen, mari radu ras kita tedis. Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetapkenlah ukurta, nina Dibata man banta, "Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbaru Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna." Sipuji Tuhan si enggo mereken gegeh man banta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 249, 1 seh 2. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, ketep payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ikut pedah Dibata. Datan mekerem bakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Tata aku genduari, arah dahin si mehuli, lalapin Kam kutimai, gelah aku ia pulih, si ikut pedah Dibata. Datan mekerem bakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Perpulungen, banci kam kundul. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kejadin 40 ayat 13 seh 15. Kejadin 40 ayat 13 seh 15, bagenda katana ibacaken kami man banta kerina. Telu wari nari ipulahi raja me kam i bas tutupen nari, janah isuruhna kam mulih erdahin bagi si gelgel. Isikapkenndu ka denggo inemen raja bagi si gelgel e, asum kam jadi si ngaturken inemenna. Tapi inget min aku kenca enggo sikap pagi sikerajangenndu, kuarap arah perkuah atendu maka tersinget kam man raja kerna aku, janah sampati aku gelah ndarat i bas rumah tutupen enda nari. Sebab situhuna kal iculik nge aku i taneh Heber nari, janah i Mesir enda pe labo lit perbahanenku si erbanca aku patut itamaken ku bas tutupen. Seh i jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Senina dingen turang, sope lenga sibegiken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas erpagi-pagi enda, kami kerina anak-anakNdu, ersada ukur guna reh ku rumahNdu enda. Ate kami pulung i bas ucapen syukur si enggo berekenNdu man kami kerina, man bangsa kami. Kami si pulung enda i bas gerejaNdu enda, bage pe i bas ingan kami masing-masing, Kam si masu-masu kami kerinana. Reh Kam ku tengah-tengah kami, maka iangkai kami. Uga perjuangen, uga pengorbanenNdu, maka iangkai kami kai si ialoken kami, kai si nilakoken kami i bas paksa kemerdekaan negara kami enda. Pasu-pasuNdu kami kerinana, Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. Sinehken kataNdu si la sempurna enda, Kam Tuhan si nempurnakenca. PakekenNdu ia alu dem kuasaNdu, alu dem KesahNdu si Badia. Maka sura-suraNdu, Tuhan, tangkas kerina man perpulungenNdu. Enda me toto kami, Tuhan, kami enggo sikap ras siap megiken kataNdu. Erkiteken Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas kesempaten enda, kami sinehken Kata Dibata. Adina biasana tep-tep tahun, biasana enda bagin i bas kam emeritus kami, ntah pe kam serayan Tuhan si lebih senior ia. Tapi erkiteken hal lain, makana i bas kesempaten enda kami si nehken Kata Dibata. Kata Dibata si jadi tema sue ras si enggo iaturken gerejanta e mekap merdeka, janah ngenanami kebebasan. Sue pe i bas paksa enda, i ja 17 Agustus, i bas kemerdekaan negaranta Republik Indonesia, seh 2022, e maka enggo kita merdeka 77 tahun. Adi ning kami arenda, kami ngatakenca merdeka, e maka ialoindu haleluya. Adina haleluya ning kami, merdeka nindu. Merdeka! Merdeka! Haleluya! Ntah aku nge lenga kucidahken tanku, makana kam pe lenga cidahkenndu tanndu tanda kemerdekaan. Merdeka! Merdeka! Haleluya! Jemaat sebangsa dan setanah air. Tidak ada negara di dunia ini yang tidak mau merdeka. Karena kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Dan kemerdekaan itu adalah kebahagiaan. E maka i bas peringeten kemerdekaan, khususna Republik Indonesia, negaranta enda, mulai dari lomba makan kerupuk sampai dengan panjat pinang. E maka, i bas ibadahta kemerdekaan enda, e makana i bas palas peringeten kemerdekaan Republik Indonesia enda, siaturken gerejanta, bahanta ibuat i bas Roma 8 ayat 21 seh 25. Roma 8 ayat 21 seh 25, bagenda kata Dibata, si jadi palas kita mperingeti kemerdekaanta. Sabap i bas sada wari pagi, ibebasken Dibata me kerina si enggo ijadikenNa e i bas perbudaken si erbanca ia kernep. Gelah ia merdeka janah ngenanami kebebasen dingen kemulian ras kerina anak-anak Dibata. Sabap ieteh maka seh paksa si genduari enda, kerina si enggo ijadiken Dibata kelsehen. Kelsehen ras-ras dingen seh kal akapna suina, desken sekalak pernanden si nandangi mupus. Janah labo e saja, tapi kita pe si enggo ngaloken Kesah selaku jaminen i bas pemere-pemere Dibata, si nandangi iberekenNa man banta, kelsehen nge nimai Dibata ndungi pengangkanta jadi anak-anakNa, e me nebusi badanta. Sebab alu erpengarapen nge maka kita enggo ikelini. Tapi adi enggo iidah kai si iarapken, lanai bo e pengarapen. Sabap ise kin ngarapken kai si enggo idahna? Tapi adi erpengarapen kita nandangi kai si langa idah, sitimai e alu saber. Jadi jemaat si kelengi Tuhan, endam jadi palas guna kita memperingeti kemerdekaan Republik Indonesia, negara yang kita cintai ini. Adi nesinen bahan ogenta i bas Roma enda, Roma 8 ayat 21 seh 25, e maka piga-piga sumber si nioge kami, sinen kami, guna ngangkai bahan enda, e me kap si bas itulisken arah penulis Ellicott nina, i bas ayat 21 enda, e me kap i ja i bas perbudaken, perbudaken e si ngkernepken si bertentangen ras kemerdekaan. Erkiteken Mesias si nebusi ntah pe si mebebasken, maka lit kemerdekaan anak-anak Dibata. Bage pe si nitulis i bas penulis Barnes si berkaitan ras ayat enda, nina, perbudaken e me tanda kondisi si enggo ceda, lanai sempurna, ras menuju kematen. Si mengarah ku bas dosa, konflik, kecemasan, si enda kerina si merusak, merusak kedamen, merusak kebahagiaan, nimpet arapen, melemahken kiniteken, ras ngelemahken kekelengen. Tapi nandangi anak-anak Dibata itebusi, guna imerdekaken, ibebasken i bas dosa, keinginen jahat, bencana ras kematen, janah kerina anak-anak Dibata ngenanami kebebasen. I bas penulis si deban, si berkaitan ras ayat 21 enda, e maka anak-anak Dibata ibebasken, imerdekaken i bas belenggu ntah pe ikaten kematen, janah ibangkitken pagi i bas kemulianNa. Endam si berkaitan ras penulis i bas ayat 21 enda. E maka adi nesinen ku bas ayat si 22, i ja kata Dibata nina, "Sebab ieteh maka seh paksa si genduari enda, kerina si enggo ijadiken Dibata, kelsehen ras-ras dingen seh kal akapna suina desken sekalak pernanden si nandangi mupus." E maka inen kami i bas penulis Ellicott enda, i bas paksa genduari, seh paksa genduari pe, kerina si nggeluh ngenanami kiniseran, ngenanami kinisuin, terpaksa bekerja keras terus-menerus, langa nenggadi sope lenga kerehen Kristus. Kerina si nggeluh, si erkesah, lit i bas situasi kinisuin ras kematen, termasuk kondisi kalak si tek man Kristus. E me perbudaken, si ncidahken sada kondisi si memaluken, kinisuin, kegeluten ras kematen, bagi kinisuin si mesangat i bas paksa mupus. E maka ayat si 23, "Janah labo e saja, tapi kita pe si enggo ngaloken Kesah selaku jaminen i bas pemere-pemere Dibata, si nandangi iberekenNa man banta, kelsehen nge nimai Dibata ndungi pengangkatenta jadi anakNa, e me nebusi badanta." E maka i bas nina penulis Ellicott, "Walau pe kita si enggo ngaloken Kesah selaku jaminen, selaku anak-anak Dibata, tetap denga nge lit i bas mengeluh. Tetap denga nge lit i bas keluh kesah." Nina penulis Barnes, "Ketidaksempurnaan, kesulitan, keluh kesah tetap denga nge lit, walau pe kalak si erkiniteken enggo ngaloken melala pemere kesah. Tapi i bas waktuna Dibata nebusi i bas kematen nari. E maka iterusken kami ku ayat 24, i bas sebab alu erpengarapen nge maka kita enggo ikelini, tapi jadi enggo iidah kai si iarapken lanai bo e pengarapen. Sebab ise kin ngarapken kai si enggo idahna? Nina, sifat harapan adalah tepat sasaran di masa yang akan datang, tapi tidak terlihat. Harapan yang akan datang adalah inti dari kehidupan orang Kristen. Dengan harapan akan diselamatkan dan menyadari keselamatan yang akan datang. E maka, nina tambahan i bas Barnes, harapan adalah sesuatu yang belum dimiliki. Kalau sudah dilihat dan dimiliki, maka itu bukan harapan. Dan harapan adalah penopang jiwa yang memampukan seseorang tidak akan mengeluh. E maka ayat si terakhir, jemaat sekalian Tuhan, tapi adi erpengarapen kita nandangi kai si langa idah, sitimai e alu sabar. Jika keselamatan adalah sesuatu yang dapat dilihat, sesuatu yang dapat ditangkap dengan penglihatan, maka tidak akan ada ruang untuk harapan. E maka, keinginan yang kuat untuk mendapatkan sesuatu merupakan harapan yang sejati. Orang Kristen memiliki keinginan yang kuat akan kemuliaan yang akan datang dan memiliki pengharapan untuk memperolehnya, maka ia dapat menanggung pencobaan, tantangan, dan bahkan penganiayaan dengan sabar, dengan harapan pembebasan di masa yang akan datang. Jika dibandingkan dengan kemuliaan yang akan datang, maka penderitaan saat ini adalah tidak seberapa. Artinya, orang Kristen dapat menanggung cobaan yang paling berat dan menanggung rasa sakit yang paling hebat tanpa mengeluh. Jemaat si ngkelengi Tuhan, enda me palas i bas kita ngelakoken ngerayaken kemerdekaan negaranta Republik Indonesia. Perjuangan si nihadapi, si nialoken, si nilakoken bukan perjuangan yang sepele, tapi perjuangan si luar biasa. Banci sinen persamaanna perjuangan i bas kemerdekaan ras perjuangan si enggo ilakoken Tuhan Yesus. Sama-sama berdarah dan sama-sama meninggal ataupun mati. Merdeka! Haleluya! Jemaat sebangsa dan setanah air, kita enggo merdeka pasti dengan perjuangan fisik, ras politik, ras strategi perang si luar biasa. E maka, i bas strategi perang guna merdeka, pasti lit semangat perjuangan pantang menyerah. Tidak kenal lelah, letih, bahkan lesu. Gua kam orang tua kami, si enggo saitun, ntah pe lansia, mungkin si sempat denga kam ngenanami perjuangan, ntah pe situasi pasca kemerdekaan. Langa lit lampu, seh kal gelapna, melala kecemasen, melala kebiaren, la tenang adina si galang igong lewat. Maka ning kami si galang igong, tuntuna si enda labo ialami kami, tapi erkiteken nungkun kami. Adina kami sekolah denga SD, SMP, enggo leben lawes nini Biring ras nini Karo. E makana erkiteken kami erjabu makana tambah nini Biring ras nini Tigan. E makana isungkuni kami masa perjuangan si e. E makana si kuinget kal makana Adi nanggo kenca lewat si gedang igong, kempu nina Tigan. Seh kal kami biarna, e makana kiam kal kami. Mon-mon besukur kami, mati lagi amin pe. Sebab asal lewat kenca si gedang igong, mis ngerbut, mis kiam. Bagem situasi kerna perjuangan guna kemerdekaan. Enam andina kami megi-megi cerita kerna perjuangan enda. Ntah kam orang tua kami sempat denga ngenanami si e. Uga kerna perjuangan enda i bas situasi gelap enda. Man diaken kami sentabi, banci matekenndu lampu enda. Mungkin lebih gelap daripada si enda. Erkiteken kita kebaktin, ya, lit terangna. Andina gelap, la ngidah. Kai pe susah. Mungkin tambah kebiarenta. I bas masa gelap, i bas berngi, i bas perjuangan si luar biasa, tetap nge berjuang ras berjaga-jaga. Walaupun pe pusuh ia cemas, ntah uga kari. Artina suasana kecemasan kebiaren lit. E maka, adi nina kami ngejapken tahun 92 maka masuk listrik. Sope langa masuk listrik enggo kenca berngi, lanai bo lit sada pe darat jelma. Hanya lampu gas saja. Uga kam, uga si perlebe kerna perjuangan enda. Tentuna penuh dengan kecemasan, penuh dengan ketakutan, penuh dengan perjuangan. Mungkin ntah i bas paksa berngi e, reh si gedang igong, ntah je ka iserangna, ntah je ka begi sora peluru e, ntah i je ka ihunusna pedangna, ntah i je ka itangkapina jelma. Em sikon perjuangan si seh kal la tenangna. Tapi dengan perjuangan, semangat perjuangan, musuh dikalahkan, singkat cerita Indonesia merdeka. E maka andina enggo merdeka, listrik pe masuk, e maka sentabi penggeluhndu lampu ndai. Enda me hasil kemerdekaan. Ketika Kristus datang, ketika Anak Allah datang, terang itu datang, yang gelap jadi terang. Perubahan gelap jadi terang. Yang susah menjadi lebih mudah. Si mbiar ndai mungkin berkurang kebiaren ntah pe lanai mbiar. Tuhan Yesus berjuang, maka kita merdeka. Tuhan Yesus berjuang, maka Ia me Raja Dame, maka Ia me Rajanta. Jadi kerinana enggo terang. Melala darah si tertumpah. Tapi Tuhan Yesus pe tertumpah darahna. Itancapkan mahkota duri, itusuk lambungna. I bas perjuangan musuh dikalahkan oleh semangat perjuangan, seh maka Indonesia merdeka. I bas paksa kemerdekaan kita i bas kinitekenta, musuh dikalahkan oleh darah Anak Domba. Ya, maka kita jadi merdeka. Merdeka! Haleluya! jemaat sebangsa dan setanah air. Untuk memenangkan perjuangan kemerdekaan, pasti lit cara-cara si luar biasa. Pasti lit prinsip perjuangan, pasti lit strategi perjuangan, ras bage pe ise si mperjuangkenca ras kai alat guna berjuang. Prinsip perjuangan si la banci lang e me kap, adi berjuang untuk berperang, la banci sisada-sisada. Harus lit je tim, harus ersada maka megegeh. Teringat kami, si begi kami, karena perjuangan tentara Korea i bas paksa musim dingin. I bas ia bertahan si kurang lebih 10 kalak, nimai-nimai pertolongan, maka nina komandanna, "Nakan lanai lit, inemen pe enggo keri, e maka kita harus berjuang untuk hidup." I bas paksa si e nina komandanna, "Mungkin enda salah sada cara maka kita banci bertahan i bas musim dingin enda. Kerina kita harus mbuka baju." E maka pas bage nina komandanna, bingung anak buahna, bingung si megikenca e. Muka kita la man, la minem, suruhndu ka muka baju. Segera dilakukan kalau kamu mau bertahan. Segera dilakukan kalau kamu mau hidup. E maka, lit si mbuka baju, lit si lang. Labo kap tertegi komandan e atena, la masuk logikana. E maka, si siwah bukana bajuna, si sada lang. E maka enggo kenca bukana bajuna kerina prajurit enda si siwah ndai. Kerina merapat, kerina melekat, berpelukan. Si sada ndai, si erbaju ndai, la ilakokenna, la ikutina. E maka si merapat ndai, si gua ngatakenca, si merapat, si siwah ndai, maka leket me sada ras sada banna dagingna. E maka i bas ia melekat e, e maka i bas ia ersada e, muncul je hangat. Muncul je tubuh hangat. E maka bertahan ia. Si sada ndai bergehen ras mengalami kematen. Enem sada ncidahken maka kiniersadan maba gegeh. Ras i bas prinsip pelayananta pe la banci lang i bas lit kiniersadan. Lit je persekutuan maka banci kita megegeh. Saling sitoton, bersekutu maka megegeh. Prinsip perjuangan harus i bas sada tujun, sue ras rencana. Bagi nina Kata Dibata, harus sehati dan sepikir. Prinsip perjuangan, ya, tetap lit berlatih dan berlatih. Adina piga-piga kali kita ngelakoken Natal i Baros, adina si oge lit tulisen i bas datas atap armet, cepat, bijak, dan teliti, dan terus berlatih. I bas kita pe, kalak si erkiniteken, terus kita berlatih i bas berdoa, baca Alkitab, dan bersekutu. Merdeka! Haleluya! Memenangkan kemerdekaan perlu lit strategi perang. Lit aturen supaya merdeka. Jadi adi la lit aturen, ya banci salah sasaran. Banci salah sasaran, salah menggunakan strategi e. Makana labo kita heran i bas situasi si gundari si begi Bharada seh ku Brigadir. Strategi peperangan pe i bas kita, i bas kerohanian, lit nge aturen, lit nge prosedurna, segelahna imanta banci bertumbuh. Adi lang, hanya kita jalan di tempat. Jemaat si ngelingi Tuhan, enda pe tentuna lit nge alatna makana banci merdeka. Harus lit prajuritna, harus ka lit capability-na, harus ka lit divisina. E maka i bas kita kalak erkiniteken, i bas pelayanenta, harus ka lit je jelmana, harus ka pe lit je potensi ras talentana. Ras harus ka pe lit baginna. Perubahan si lebih baik, si biasa mungkin ntah pernah sibegi, nina kalak Jepang kaizen. Jadi berubah untuk menjadi lebih baik. Harus lit i bas perjuangan kemerdekaan. E maka i bas seh pe paksa genduari banci denga nge sinanami kemerdekaan. Tentuna i bas ndalani kerina kemerdekaan, seh nge asa gundari, bage pe i bas pelayanan seh nge asa gundari, tentuna lit nge si ngidah. Dalam arti kata, lit nge sebagai penasehat. Penasehat perang, ntah pe penasehat pelayanan. Adi la lit penasehat e, adi la lit si datas e, banci kari salah gunaken kewenangen e. E maka i bas perjuangen, megati me siidah, megati me sibegi, termasuk pe i bas film-film, maka semangat prajurit e adalah semangat perjuangen, semangat kegeluhen i bas paksa genduari, semangat kita guna kemulian Tuhan. I bas kemerdekaan Republik Indonesia negaranta, penuh dengan kebahagiaan, penuh dengan permainan, penuh dengan, ya, banyak acara. Maka patut kita bersyukur. Rasa bersyukurta man Dibata. Ras ngingetken makana Dibata pe enggo erperang guna kita. Maka kita banci bersyukur, makana rasa syukurta sicidahken man Tuhan. Segelahna i bas perasaan bersyukur enda, tetap kita i bas perjuangan. Bagi Tuhan Yesus enggo mereken diriNa guna ngelai kita, bage pe kita mereken dirinta guna ndalanken muat bagin i bas tri tugas gereja sue potensi ras talenta si lit i bas kita. Terpuji gelar Tuhan. Selamat ulang tahun Indonesia. Selamat ulang tahun man banta kerina. Salam kemerdekaan. Merdeka! Mari radu das kita ertoto. Kemerdekaan negara kami la lepas i bas pasu-pasuNdu, Tuhan. Bage pe kemerdekaan kami i bas dosa nari la lepas i bas pengorbanenNdu i kayu persilang. Ikataken kami, bujur Tuhan. Bujur Bapa i bas pasu-pasuNdu. KataNdu si enggo aloken kami. KataNdu enggo sibegiken kami. KesahNdu si Badia si ngajari, maka isadari kami. Erkiteken kekelengenNdu, maka kami banci selamat, ras tetap berjuang, ras banci ngelai Kam. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu i bas situasi sikon si gundari enda, si Covid lenga bene. Pasu-pasuNdu perpulungenNdu, si sakit ipepalumNdu, si kote ipegegehiNdu. I bas Kristus Yesus, pasu-pasuNdu kerinana, Tuhan. Pasu-pasuNdu kami, segelah kami megegeh guna ndalani kegeluhen kami, ras pe guna banci kami menikmati kemerdekaan negara kami. Ras kami tetap banci muat bagin guna tetap mempertahanken kemerdekaan enda. Bage pe kami kerina serayanNdu, pertua diaken emeritus ras pandita kami. Ajarindu, bentukndu kami kerinana guna perjuangan pelayanan i tengah-tengah runggun kami Bandung Barat. Segelahna kemerdekaan si enggo aloken kami, tuhu-tuhu Tuhan si jadi jemba man kami guna ertambah-tambah kami muat bagin guna ngelai Kam. Ertambah-tambah i bas perjumpan kami, persekutuan kami, ras kinirasadan kami. Segelahna kami pe banci menikmati kegeluhen kami. Enam kataNdu, Tuhan, KesahNdu si Badia si ngajari i bas kami ndalani kegeluhen kami, maka banci tambah pengangan kami kerna kataNdu. Bujur Tuhan, erkiteken Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Sibegiken sada persembahan pujin i bas tim akustik nari. Kam Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalindu, o Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediatndu aku erdalan sisada, kune berat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja. Puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, la min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah serasa lalap, serasa lalap. Kam Yesus Kristus maba dame, si bereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. O Kesah Badia bengketi, la min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, Bujur. Mari perpulungen, radu ras kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahenta. Dibata enggo njujurken kemerdekaan man banta, gelah reh gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli, si memerdekaken temanta manusia ras kerina tinepa Dibata. Mari dage sisehken persembahenta si jadi tanda kita mempersembahken geluhta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahenta, pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata. Persembahen si lakokenna dingen si ngena atena, Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu. Erta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 217, siendeken menaken ayat 1 seh ayat 3. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, man Ia ngerajai sasina-sana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-naina i genduari sepagin. Ban tandaina kita kerina si sui, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si ingan min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si sui, sembah Ia memadi. Supaya denga kita bengket ku pertoton persembahen ras syafaat, bere 1 seh 2 menit bereken kesempaten man banta guna ertoto i bas pusuhta sekalak-sekalak. Mari sibenaken. Bapa, si tandai kami kam arah-Ndu Yesus Kristus, la kami erngadi-ngadi ngataken bujur man baNdu, Bapa. I ja i bas kebaktin peringeti kemerdekaan hari ulang tahun negara kami Republik Indonesia enda, iberekenNdu ka kesempaten man kami guna banci ikut muat bagin. Bujur i bas si enda kerina, Bapa. I ja enggo 77 tahun kami merdeka, tentuna i bas kegeluhen kami, lit denga kekurangen-kekurangen kami i bas kami ngisi kemerdekaan enda. Tapi tek kami, i bas kami enda enggo megiken kataNdu, i bas khotbah si isehken pertua kami Bapa Deren, enda tentu mpegegehi kami, guna kami pe ikut muat bagin i bas mempertahankan negara Republik Indonesia enda, ikut i bas dahin-dahin guna mpeteguhi persatuan negara Republik Indonesia enda. Bujur i bas kataNdu si enggo idengkehken kami, Kam si peturahsa i bas pusuh ras peraten kami, Bapa. Ertoto pe kami kerna pendeta kami, Pendeta Sitepu, si enggo ipercayakenNdu guna melayani tengah-tengah Runggun Bandung Barat enda. Iendesken kami pelayanan pendeta kami enda ku bas tan kekelengenNdu, bahanlah pendeta kami enda pe kiniteken kami ertambah-tambahna. Ertoto pe kami man kerina pertua diaken emeritus. Tetap kami pasu-pasuNdu i bas pelayanan kami, i bas sektor kami masing-masing, ntah pe bage secara umum i bas Runggun Bandung Barat enda. La kami lupa pe notoken kerna kerina usaha ras pendahin kami, Bapa. Kamlah si masu-masu usaha ras pendahin kami, guna banci ka kami ndatken kebutuhen keperlun kegeluhen kami, janah terlebih banci ka arah usaha ras pendahin kami pe, banci ka kami jadi saluren berkat man turang senina kami si deban. Ertoto pe kami man turang senina kami, orang tua kami lansia, i bas masa-masa tuana pe, Bapa. Enda iendesken kami ku bas tan kekelengenNdu, gelah banci ia pe menikmati kegeluhenna i bas masa-masa tuana. Kerina iberekenNdu kesehaten, kerina ka iberekenNdu kesehaten punda. Bage pe la kami lupa notoken kerna turang senina kami si lit i bas sakit pinakit. Kam si masu-masu pertambarenna, adina lit tambar si nipakekenna, bahanlah arah tambar enda pe pasu-pasu Tuhan banci masuk ku bas daging kulana. Ersada ukur pe kami, Bapa, notoken kerna turang senina kami, Naras Justin Ketaren. Ertoto kami, Bapa, makana Kam si ngangkatken sakit pinakit si lit i bas daging kulana. Kam si masu-masu diaken kami si ngarak-ngarak turang senina kami enda, Kam tetap si mbereken keriahen, Kam tetap si mbereken kesabaren, gelah arah enda pe terpuji gelarNdu, Bapa. Bage ka pe tanda meriah ukur kami, enggo ka iendesken kami sada bagin si lit i bas kami, guna ipersembahken kami ku tengah-tengah gerejaNdu, Bapa. Kam si masu-masusa, gelah banci pakeken guna pembarken kerna kataNdu. Kerna si lit denga tading i bas kami pe enda pe, Kam si masu-masusa, gelah kami pe banci makekenca bagi si sentudu ras peraten Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man kerina turang senina kami si enggo muat bagin i bas terlaksanana kebaktin memperingeti HUT RI ke-77 enda pe, Bapa, tim live streaming, bage pe pertua diaken, bage pe tim musik, enda endesken kami kerina ku bas tan kekelengenNdu. Tetap pasu-pasuNdu anak-anakNdu enda gelah i bas wari-wari si reh enda pe tetap ia banci muji ras padiaken gelarNdu i bas pelayanenna. Enda me toto kami, Bapa, endesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Perpadanen man Dibata. Enda keri sialoi secara responsoria. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo mbangun kegeluhen bangsanta gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilakebujuren nari. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Guna mpeteguhi perpadanenta, mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta 181, siendeken 1 ras ayat 3. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit Mari radu ras kita mbelasken pertoton bagi enggo niajarken Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan. Tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaan geluhta. Berkatlah, jagai kemerdekaan bangsanta, dingen pakekenlah geluhta guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung. Ope denga sitadingken rumah pertoton enda, bengket kita lebe ku paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Amin. Merdeka! Haleluya!